Ya. Sam. We. Yo, ndose bajyanye muri toilette. Bebe. Oh, bebe. Come on, baby. Wake up, wake up. Shh, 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 shh. Sam, byuka. Ndetse yabyuka. Apfuke. Aza niryamire. Ese ntabwo ndeba shaka ndahabu. Ntabwo yo kuryama. Aguka, we. Ibaza gatatu agu. Agu. Aguruka. Oya, oya. Agu, agu. Ash. Biriko birarengera. Agu. Agu. Genda mu cyumba. Reka nsize. Genda mu cyumba. Usigaye ufite ibiro bingana gute? Numva itiro. Urakura mama. Mama, no, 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 no. Mama, yara. Oya, ingo muzanira ajya kuryama afise itiro nawe. Mama, I'm sorry. Ibi byose uko urabikora mama kugira ngo uniho. Oya, mutware. Mutware mu cyumba. Ibi byose uko urabikora kugira ngo uniho. Ariko birabura akagugu. Akagugu, akagugu. Ngo mubi cyane. Yu. Ba ariko nabaye wa 10. Uwa 14 ni wabaye uwanyu. Ifumwa. Erega uwari kuba uwa 60. Si wari kuba uwa mbere. Ho, kigugu. Ubu umukingi azagusa gusa. Ubwenge warabutaye. Wabushize. Kigugu nka breze. Odi. Karibu. Karibu. Kikwayo. Karibu. Eh? Amubonye. Samu. Tuba tuvuganye na Blaise turavugana ko nza gutora umwana. Rero sinzi ko yoba ahari hama. Tutaravuga byinshi. Bye. Ingo. Genda kujana. Okay. Urakoze. Tujye dutorere amakaye n'ishakoshi. Umujane. Tugende umuzanire. Genda utore amakaye n'ishakoshi. Akujane. Ndoshe ndamuzana na tuba tuvuga ko adoda amare adoda samedi na dimanche ari muhira. Hama. Mutware mugumane. Blaise nawe. Wewe nyene Brett. Ajya ngo urabise akabebi murimo kubyara hamwe na Brett akana. Akana. Awe na Brett. Ngenda nawe dodurarira akana ka tantine na Brett. None papa na John Dondi. Indi. Nzomubwira ko wagiye kwa Nzomubwira Baido nta kibazo. Mucyane. Genda uzane n'ishakoshi na uniforme byose n'ibirato ugende. Ubu tuzohora duca tuza dute two kurya duke. Samu gusa ndabona asigaye ameze neza, asigaye ari umuntu mwiza. Ubu ndafise ifreshere no mu mutwe nsa neza. Ndabibona kweri. Asha. Mujane no. Reka ndamutware. Bye bye. Bye. Mujane. Barakajanye wabo. Akajanye mbese akatwaye yateye inda jaja. Ubwo rero tugenda yumva. Bebe, nimba ushaka kuvoma, wovuga tukaguhereza amabido ukaja kuvoma. Akabebe. Hama ndakubaza. Sheri, uzogeza ryari kunkorera bino bintu? Yes, uguma ubikora kugira ngo unyihore. Uri mu Bebe. kubyara akabebe mwe na jaja. Akabebe! Oh my God. Akabebe. Sheri, ndiko ndakubaza. Uzo ano mabi uzoyankorera kugeza ryari? Ayahe. Aya nyene ibintu kurigira. Isako akabebe ugiye kubyara kagomba kukononera ndeka. Ikorera ibiseke byanje nigendere. Hey, mwana kajya akabebe kamwe na jaja. Mushaka muzaka amata gashitware muri uru Okay, ruseke. abana bari he basi? Aba? Eh. Aba. Rinka, Baido. Ah, Baido, jaja mujane kwa bibi wiwe. Mumuhaye. Office uvuze ngo ngwiki? Ish. Ya mutwaye. We. We go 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 go. Garuka garuka nga. Nawe urashaka kwikora. Korere. Ndiko ndakubaza, ubu kweri umwana wanje washoboye kumutanga baramutwara. Eh? Washoboye kumutanga baramutwara. Impa. Nama byose uzi Jacqueline yamukoreye. Oya jaja no mwana mwiza hafi. Mwana mwiza, ngomba kukubyarira akabebe. Ubu tuzora tukanyegeza mu ishakoshi y'akabebe muzoterana na jaja. Tugenda gusenga tugatwaye mu ishakoshi. Ibyo mu gitondo zo gutwara kwa Rojandi. Iyinde? Wowe nyene. Iyinde? You. Kuko ntibishoboka. Wavuze by'abasazi. Noneho utandukaniye he n'umusazi? Ejo ndi umusazi ko ari wagiye kubyara akana na jaja. Tuzogajana n'ishakoshi. Umunsi kazoja kubatizwa kazoba kari mw'ishakoshi. Naho utandukaniye n'umusazi. Uwo rero niho nahuye yuko mu chéri wanje yumve yuko uri umusazi. Kumbe ni umusazi. Yes, uri umusazi. Ni gusa. Okay, nimba je Sara, ejo nzogutwara kwa Rojanti Inde. kugira ngo Inde. Wewe. Jewe. Ya, nimba ari je ndi umusazi, reka bazomvure. Ego. Nimba nawe uri umusazi, reka bazokuvure. Kiretse tugiye gutwara akabebe mw'ishakoshi muga kajya jaja azobyara. Hey, kumbe urasambana. Nta kibazo bébé, okay? Urasambana. Nshaka ndakuvure kuko ndabona yuko aro agatsi bita agatsi serekositike mu gihe gahuye n'akandi bita severeste, iyo bihuye utwo tu Ah, uyu muntu aca agatsi apararangana bitwa mu mutwe. Breze n'agatsi bitwa Jaja bahuye baca babyara akana kagendera he mu kabegi. Sawa, tuzogatwara mu ibegi tugiye kukabatiza. Oyo we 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 wa mukozi. Ava nigende. Makurata, maku makurata. Ibiki? Ndagufitiye ideni wewe. Ndagufitiye ideni. Naguhamagaye ko akunze ko ufitiye ideni, yaba ufitiye ideni wowe nanari kurekera, ariko agenda ukapfana nawe. Tugende muhira. Nta soni. Ariko Madudu, ntiwigira unankumbura basi ngo Natuma nkumbura mu kuzima kugira ngo nkumbure wowe. Umuntu muzima afrapa abantu bafite ubwenge bamutungiye umuryango, ugenda ufrapa abantu ngo uragwaye, urarembye, ngo igitigu, uri kuza ngaha wipfisha ubu. Nese nari ingwaye. Yesu. Nari ingwaye, nagomba gupfa. Ugwaye wafata umukozi Makorata ukamucora 10,000, urimo urarira ngo ubuze amahera yo kujya kwivuza, ukamucorera 10,000 kweri? Wumva waba mu mutwe wawe burya uri muzo cyangwa ufise agacenga mu mutwe? Ahubwo niba ufise agacenga, dutahe muhira. Kubera ko maze iminsi nza kugucura ngaha amezi n'amaniko uguma muri iyi. Jewe naho ubwo natuma ntaha mu kuzimu, nkaguma hano mu kizimu. N'ubundi uri mu kuzimu. Yo, ndi muri paradisi, ugaho ndi nkaho uhangayitse, niyo nawe uhangayitse ugenda ukubita ibiwani umuntu utagira ikigongwe na mukuru wiwawe ngo kundaba. Hey! Kundaba na bado. Mbe uracabika amahera muri suti? Ajya ugumiza ukubita ibirabu ngo uragwaye, ngo uri mu bitaro, wibaza ko ntaperereje ntaraba? Jewe ndiko Naraperereje. Ko ndamoterwa n'amahera. Mamwe n'2000 nje kuyinywera urwagwa. Nyakunywa nyarudori 500,000 mwagiye murakubita frappe n'umugore wawe ngo uragwaye. Sha, urabona ndarindiriye. Jewe? Ufrapa mwene wanyu ngo uragwaye mu bitaro, kajya kagore kawe, kajya kamara, kajya kazabimana, kakaza kakaririra ngaho, ugatesha abantu mu mutwe. Narabikurikiranye byose ko ari amanyanga mwako. Uriko urabesha. Jewe amafaranga bampaye yari ayo kwa muganga. Ziba! Urazi Ziba wambasirewe. Bibaza yuko ko njye ntabizi. Urasubiye kunzibisha. Bibaza ko marene Urasubiye wanje kunzibisha. Ninge bibaza ko marene yanjye atababonye muri kwibarara murimo muragora mupfa amahera mushaka kuyagabura. Kweri kweri, ntari igihe kigongwe mutoya wawe agutungiye umwana. Kumbe marene wawe ari n'urusaku. Kumbe ari barakuza kugera hirya. Ndarindiriye, ndarindiriye, ndabimubwira byose ku murongo. Sawa, uramubwira. Mugabo gusa kimwe. Urabona amaze iminsi n'umwe. Kandi karenze. Ahubwo yugagara. Nimaze iminsi n'umwe kandi ukabivuga neza uturumbuye amaso nawe n'intori zapfubiye mu nkono. Karenze inzoga yahiye. Gashyubura. Ubure wibonye. Uza, ntusubire kuntu ngo ubwo buciciki bwawe bw'amaboko. Njye nawe ntitungana. Njye nawe ubu ntabwo turi mivi imwe. Iki? Attention kandi attention. None se ubikore, se ubikore, se wabikoze. Attention, ubu ntabwo turi mivi imwe. Imivi imwe ni karya kamaraya kawe. Njye ntabwo turi mivi imwe. Sinagiye kurondera kamaraya kubera wewe. Asha, njye rero n'umurwana inyuma. Ibibazo byose ndimwe ni kubera wewe. Nimba nize gufunga ibiwani ni kubera wewe. Inde? Ajya amahera yose mwagawe na mwene wanyu, nije nakubwiye ngo ugende uyakosome hariya. Nije nakubwiye ugende uyanyanyagize nkaho urimo uratera ibiharage. Mbana ntiwataye ibiharage, n'abatera ibiharage barimbura. Wowe hoho wayataye mu kuzimu. Nta n'isoni, kiza gukubitana frappe. Kandi nimba uremye mu ki? Nimba uremye mu ngutiya? Nimba uremye mu Sawa basi dutahe. Gatahi. Ndahira ngo nje nakubwira kugira ngo ntanyuma njya mu mwobo wuzuye umwijima. Munsi nzoza ngaha ntaye ndagutahanye, ntagutahanye mama yangu sinzova muri iyi. Hey! Amenyo aragutwenga ari ay'iwawe, amaso agagukanurira ari ay'iwawe. Indoto niyo mpamvu bavuga ati ngo umushonji arotaye. Sawa, none sindi ngaha nzoza ebana ntubona kusumba ubunini nzokwikorera ngenda gutwara. Wikorera nde? Wikorera Wewe nyene kandi kiriko kiranzonera. Pima, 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 ndakurenza urugo. Pima, ndagucisha inyuma y'amaparafu. Nzoza nigwajije amasaki ndazi nzogutaha. Urakazana ubura mu menyo. Nta kibazo. Enoki, ngo hano, ngo hano, umenga wanyagiwe, umenga wabuze, sinzi ngira nibiki nibiki gaenda. Mba ndiko ndajugumira munda no kurya. Mba ndiko ndajugumira munda. Inzara. Kuva hirya y'ejo ntararya. Narimenyereye arije ndagusaba amahera. Enoki, oya nukuri kw'Imana, kura amaboko mu muzu ukore. Ndavyumva shanga mugaye mpiyo 2000. Je ntayo mfise. Ntayo mfise. Aho kuyaha wewe noyaha rika wawe. Sawa. Amashanga. Burya rero nari mvuye kwa petit frere. Rero umugore namubwiye dutahe ryase. Urumva? Rero nagomba ugerageze uburyo bwose uje kuncurira. Yo, zana igitenge, inzoga, ifanta. None umugore bamucura uko nyene. Aha rero wagenda utwaye umunwa gusa. Ngo jewe ngo ngiye, ngo jewe noke ngiye gucura umugore. Burya Gatsirida waramubonye ko ari ikirofa kweri. Nawe iyo akwemerera gutaha uko nyene ata kintu na kimwe ushize ngaho. Mu bagabo baguhanure, bagutekerere impanuro. Nawe yari kuba ari umusazi. Ntabwo ndamushimiye kuva yakwankiye. Ndinde kurondera ay'inzoga. Igazi y'ifanta, igazi y'ibiyeri, igitenge c'umugore. Onyene iyo 2000 nariko ndagusaba nagomba kuja kunywa urwagwa kwa Nuzeye, kwa Bucumi, ho urana barya bose badandaza inzagwa bahishije. Ubwo nubwo buzima uhisemo kubamo, unanirwa gutunga umugore, unanirwa gutunga umwana wawe. Burya wibaza ko mutoye wawe azoguma gutungira umugore n'umwana. Niho genda ukancurira. Nawe ufise amaboko abiri yo gukora. Umviriza ndakubarire, n'ubu ndiko ndabivuga. Umugore ntushobora kuja kumucura urugo. Rondera abashinga ntahe, tugende tujanye. Je sinshobora kuja kwa Blaise canke ngo nje gutumbera Gatsirida ngo nje kugucura ntabona ko hari ikintu ngiye nikorera. Mugabo shanga ntisimbona wayapfundikiye ko we nawe. Naho nshaka ntayashira ngaha, nofuma ndayaharinka umwuzukuru wanje. Wewe ayo ndaguha nayo kuja kunywa inzoga no gutora muri bamaraya bawe. Umviriza ibyo ndiko ndakubwira none wavyumvise. Mama yarafise. Aha rero uhisemo kubaho utagira umugore, aze yigumire hariya kwa Blaise, guma umuremeza Blaise. None muncuri mugeni mubwire aze. Igikunda nta mugore bacura, ata kintu na kimwe ugiye utwaye. Indero y'ikirundi umenga we ni wareze mu mico y'ikirundi wewe. N'ubundi yari umugore wa gusa, n'ubundi azokwizana kuri gusa. Niko gasuzuguro ufise. Nta gasuzuguro, nta mahera afise. Okay. Uranse kumucura ngo nta mahera ufise, ayo kunywa inzoga yoyo urayaronka, mugabo Wewe ntunyimya yogwagwa. Nta mahera noguha. Shanga usigaye warahindutse, usigaye ufise umutima mubi. Umenga warabaye kimayibobo, genda n'ubumayibobo bwawe. Hama Blaise azoguma akurereye umwana, umugabo muzima. Ama muganga, igitumye ndagutuma ko kandi. Meme cyo ujya muti wa mwamaye, nta kintu na kimwe wafashije. N'ubu aracyariko arakora ibintu je mbona yuko bitagendekeye neza by'abasazi. Mugabo w'igitangaje nuko we na muganga wawe mukuru muguma munyemeza yuko atakibazo na kimwe afise. Reka twebwe twazanye resultat z'ibipimo. None wagomba tuvuge inyishu ibipimo bitatanze, arakomeye. Muganga, nta bindi basi ibipimo canke haji iwanyu niba vyaranse umuntu ashobora kundungika ahandi bazi kuvura neza kugira ngo barabe, kuko je ciye umugore wanje mbona gusa ko yasaze. Twebwe n'abandi bo ku bindi no ku yandi mavuriro bahora baza iwacu kuri hopitali iwacu. None woca uvuga gute ku bipimo by'iwacu? Okay mama we, muganga, mbwira ukuntu umuntu afise ubwenge neza akwije mu mutwe ashobora kugenda muri toilette agafata amazi akanywa yo muri toilette, okay, agafata televiziyo agatwarayo akarabiraho. Eske koko wimvira ko it's normal ari nka wewe wonywa amazi muri toilette, muganga? Nimba jewe ntoyana, uwo arashobora kuyanwa kuko ari ibungenze. Ntuzi umumama yibungenze yuko inda ishobora kumutuma ibintu byinshi? Ibyo ubaye atavyuzi. Bisigura yuko abagore bose bibungenze bahora baja kunywa amazi yo muri toilette. Bisigura yuko iyo umugore afise inda acaba akagugu mu mutwe, arashobora kwitwenza ngaho nk'incuro 100, ugasanga ari wenyene, ukiyumvira ikintu kiriko kiramutwenza ukabura. Mayi na muganga. Madame, we nturi umusazi? Oya, mayi naguma ambwira ko nsara, ahubwo niwe asara. Oya, nawe ntabwo asara. Muganga, je ikintu nkeneye Oya, kumenya. arasara. Muganga, nkeneye kumenya ubu hamwe twogira ubushakashatsi ku mbanyi we ya mbere namuba hafi, nta mazi yo muri toilette yanywa. Hinge nkubwire, butahura inda ntizi winda umuntu ntazitwara ku ivyo urabizi. Wibaza ko umuntu avyaye inda y'uno munsi niko azoyivyara izokurikira? Arashobora uno munsi gutwariza amazi yo muri toilette, ejo atwaye iyindi nda. Arashobora kurya utuvyi twumye akaturondera iyo turi mu misozi, akemera akajyayo kubera turondera gusa, cyangwa akipfuza indugumba y'umugabo wiwe, cyangwa akipfuza yuko mwogumana akaguma gushaka. Inda rero ubuzitahura usanga ariyo dituma biba ivyo. Umunsi bizohera amaze inda imaze gusobanuka. Nuko rero wewe guma umuba hafi gusa, nta ngwara ndimo arwaye. Urakoze cyane muganga, urakoze cyane. So je ntabwo nari ndabizi yuko umugore ashobora kujya n'utuvyi. Burya rero abagore bakwiye guhabwa icyubahiro gikomeye cyane, kuko uyu mwana je numva mfite amatsiko yo kumubona uyu mwana azovuka. Uzomubona, azoza ameze nk'abandi gusa. Ni bya bindi bama bavuga ati abamama bubahwe. Aha ifise urugamba runini yawe bari kwikoreje. Urabona ko ukora ibikorwa vyinshi, mugabo urugamba rwo kunanira. Mugabo mama mwibagira umukenyezi umwana amutwara amezi 9 mu nda, mugabo tw'abagabo umwana tumutwara imyaka ishika ku 20 cyangwa 25 aha Naho yoba mu mutwe. 20 n'iyo, uyu azoguma avuga ati umwana wanje meze gute? Naho uzobikora, mugabo uyu niwe yobabara gusumba uko wowe wobabara. Jewe? Yego. Jewe? Yego. Murakoze, mugabo gusa natwe abagabo turaremerwa. Urazi kuryama wiyumvira umwana aza kugiki, umwana agakura, umwana agwaye ni wewe. Evyo muravyiyumvira, mugabo agwaye ni wewe. Wowe urasohora amafaranga, umuguyu nawe arara kwijoro gusohora. Urakoze cyane muganga. Sawa. Ndagushimiye cyane. Bandanije. Ndagushimiye cyane. Gusa ugume umuba hafi. Nta kibazo muganga. Sawa. Hari ibi byose ngo biterwa n'inda. Chere, mbwira ni iki kintu iyo nda yiwawe basi urambwira basi ikintu ukeneye. Nimba ari amazi yo ngaha atari ushaka, ukambwira nkakugurira amazi ya free water n'amazi meza cyane. Nawe avuye ngaho yari indwara. Mama ngo none wisi muganga? Muganga wawe. None je na muganga ibyo tuko turavugana abantu ko urabyumva? Muriko muvuga iby'iwanyu, none je nayo ndimo. Si ikintu gusa ngiye kubona gusa uyo mwana vraiment agira avuke, ndaba ukuntu azobasa. Nizere ko atazobasa na Erika canke Baido. Niyo mpamvu azogendera mu ibegi umwana hamwe na jaja. Je nta ndamvise. Abaganga ba kino gihe nkeka ntibazi. Nta ndamvise n'ukuri je. Je nivira yuko abaganga ba kino gihe ntibazi kuvura. Canke Oya, iyo ntugomba- sinda. Ntugomba ubyara. My goodness. Aha. Washonje? Nshaka amazi. Washonje? Nshaka amazi. We Makurata, wakuzania amazi. Ayagende ayakure hariya. Hey. Hariya muri frigo iri hariya. She mu kumashiri mazi she imigambi yanjye Akorata we nabyo wumva niwogenda hariya muri ya frigo ukanzanira amazi. She, imigambi yanjye yose ndiko ndakora, she, biriko biranka kubera wewe. Ndabura amahoro, sigaye njyama ntasinziriye, bébé. None amaso nayo ari kuri yindi? Amaso nari kuri wewe. Ukabuhumiriza. Cye sinzi hari abantu isi. Kandi rero utuboyi tw'iki gihe natwo turavurugana, ni nka ntiwumva impande. Je ni umuboyi wawe Umugabo je. asanze wicaye ngaha. Je ni umuboyi wawe je. Impande umugabo ntagusange ngaha kandi we ntiwumva. Ntiwumva? Ntiwumva ntiwumva impande. Rende bakuzanira ayo mazi. Mva impande yanje ah. Umugabo Makurata. ntagusanga ngaha. Makurata. Maku. Ababoyi b'iki gihe ntibubaha. Makurata kuri uyu muboyi ndahasohoka. Umviriza. Nyarutsa ndakubwiye. Makurata. Tunaguma Kandi ndakubwira. mwe ntimucubaha. Makurata. Ndagusabye. Ndagusabye. Ugumize kwigufura rya ku muryango. Ntasiburunge. Ine. Sawa? Ine. Ugumize igufuri hariya ku muryango. Mugare portail. Uzura umva ndakubwira ati uzura gumiza ku gufuri. None we Hama urufunguzo nawe mu rugo. usigaye utanga intuze usigaye utanga amategeko mu rugo kwa Brete. Niwe umva nawe nzokwirukana. Sora uyu muboyi ave ngaha. Bosi n'umuboyi bosi wanje. Mama. Sigara muri vugana bisa. Bebe. Bebe. Ababoyi gusa b'iki gihe n'abayaye ngo sinzi mwabaye. Gusa nubwo mpora ndababwiye ushobora gusanga umuntu afise ikibazo co mu Si ejo namutwaye kwa muganga. Abaganga nabo ni abaganga bacu sinzi baravuga mama we ngo nta kibazo na kimwe babona. Ngo iyo umugore afise imbanyi ngo nuko bihora bimeze. Si simbanyi iyo bikamuteza ibintu nk'ibi. Ku buryo Simbanya. Wowe uzi ko ari ibiki rero nimba atari imbanyi. ushobora gusanga baranamuroze erega navyo birashoboka. Baramurotse. Iwanyu nabo bamurotse. Hari uburozi buba. Bose jewe gusa nivyo nshobora kuba ndi. Jewe nta bintu vy'amangatengetenge nemera. Toka huko. Wanyu ruguru niho muzi ibintu by'ibitengetenge. Hari umuntu aroga. Yaba baroga hoho nta numwe aragi. Nta mutegetsi n'umwe aba agisigaye mu gihugu. Canke je urazi ingene je bariko barandotse. Yes, nashaka kubaza bosi wawe ni hari. Ah, genda umuhamagare. Ça va. Meze neza. Okay. Hama mwakoze cyane kunyitaba. Kandi ndazi neza ko mwari mufise imirimo yo gukora. Ubwo mwayirese kugira ngo timuze mumvirize akamo kanje. Icya mbere ndabasabye mumbabarire kuko kenshi nama ndabagora. Kuko ndazi neza ko atari je Umurundi wenyene nifuza ko mununganiriza. Ndazi ko abantu bifuza ko mubatunganiriza ni benshi cyane. Rero kuba mushobora kwama munyitaho mukanyitaba ni urukundo rudasanzwe munyereka. Rero icyatumye ndabatuma ko ngaha jewe umwana wanje sinari ngaha, madame arafise ikibazo cyo mu mutwe. Yaraje ngaha aratora umwana, tantine wiwe aramutwara. Mugabo kuva ejo kuwa mbere na telefone ku ishuri wabo bambwiye ko umwana atatonze ku ishuri. N'uno munsi kandi kuwa kabiri umwana nayatonze ku ishuri. Je nko ngaho nk'umupapa w'umwana nije mfite igikomere kidasanzwe kuko umwana wanje umengo ariko ararengana. Umwana wanje hari ubundi burenganzira bariko baramwima. Même que nibyo ni famille yiwabo. Mugabo umwana niyo camara iminsi biratagiye ku ishuri. Rero nka mwebwe abajeje ubutungane kuko murazi neza yuko jewe n'ujya mugore hari ibintu tudahurizako. Rero ndifuza yuko umwana wanje aronka ako gateka kiwe ko kwiga. Aho ndumva ni vyoroshe. Kukubera iminsi ibiri umwana atari kariga. Kandi urabona nk'ubu bari mu bibazo. Ibyo bintu ndabona ko bitoroshe kweri. Ni vyoroshe. Ahubwo ikintu gihari. Ndabona ariko aramwonona sana urya mwana ariko aramwononera gose. Kukubera nk'ubu uraba umwana ariko aramusubiza inyuma, yariko aravansa atera imbere. Ahubwo ikintu mbona jereka ngende kugira ngende ndamufate ndamutware mu butungane ndamubaze igituma yoba yatwaye umwana akamumaza iyo minsi yose umwana atari kariga. Nzoba mukoze amakuru. Hari ikintu nari nibagiye. Ubu imodoka yacu iri mu bikorwa by'akazi kandi ivyo bikorwa ndibaza ko bishobora guhera nko mu minsi itatu. Ariko nk'aka kanya bari kurabuka muri aka déplacement. Nta kibazo nyakubahwa, nta kibazo. Nizere ko mbe burya nanga si menshi gose ni Sawa, urafata moto hama ni waramuka ubikoze nta kibazo nzoguha nako gafata. Sawa. Murakoze cyane nyakubahwa. Muhezagirwe cyane. Kugira utumire. Waraye udasinziriye? Nasinzira gute sha hari ikidudu umuntu agomeza Ambuza amahoro. Aya, sorry. Kidudumudu. Dasirida. Urazi rero icyanzanye ngaha. Ubwo ndakumvira iki? We Gasirida, ubaye ngaha kwa Blaise. Blaise nawe urazi ko bavukana n'umugabo wawe. Aha ntiwari ukwiye kuba ngaha. Mu mico y'Ikirundi, umugore abegwa urugo. Iyo uri mu rugo rwawe urisanzura, ukagira ibyo wifuza byose. Noneho ngaha, aha nohita gute? Mu bukwe? Tokwita ko ari mu bukwe? Numva Gasirida, ni ukuri ndabizi neza ko umuhungu wanjye Enoka atari umugororotsi kuri wowe. Yaragukoshereje bikwiye kandi warashavuye. Mugabo rero umuntu w'umukristo si byiza ko abigisha we. Niyo mpamvu nariko gusaba umubabarire, kuko nawe yari yagerageje kuza muhira iwanje aza kunsaba ko nomusabira ikigongo. Enoke yavuze ko yahindutse burundu, atazobisubira ibyabaye byose. Urengera ibyabaye, hama urabe ukuntu wamugirira ikigongo. Shaka ndakubaha kandi neza nkaho ibyo niwanje. Ndabizi ko yubaha. Urumva? Mugabo naho mwavuza muvuga ikintu na kingana gute ngo ngiye kugira ngo nsubirane nawe, natuma njya gukurima, nkaza nirwa ndagira inka, impene, ingurube, nkaza nahirira ingurube iki byose ugura iwacu mu Kayanza. Je sinshobora. Ariko basi yaba ari umubyeyi mfise ababyeyi, yaba afise umubyeyi yakemera ko najya muri ayo nasubira muri ajya amateso arimo arandondera. Kubera iki? Ko yaherewe, yaburiwe. Oya Gasirida, ntariko arakurondera ngo nuko yaherewe, suko. Ni igiki? Ni urukundo. Oya, akeneye ko mufashanya kurera umwana. Dufashanye icyo yabishoboye. Umwana n'ababyeyi babiri. Yige, reka ndakubarire, we hari ibyo utazi, hari ibyo utazi. Ujya mu ngo si muzima, ujya mugabo si muzima mu mutwe. Urazi ibintu amaze gukorera mutoya wiwe? Urazi ibintu yamukoreye? Duhera amahera amaze kumuha 700,000. Bwa mbere baragiye bigisha kwa muganga ngo aragwaye, 500,000. Uraba muri uru rugo ibihumbi, none ndamubeshe? Nta hari mutoya wiwe 500,000 ngo aragwaye. Arasubira aragaruka arimo arigwaza, 200,000. Nashize ku muryango, aba ngo aracoreye umukozi wo ngaha 10,000. Kandi ubwo naho bavuze ngo ni amahera ya avance baba batanze ngo bamwanike kujya muri Kenya. Kumva arimo aragenda n'ujya mu maraya wiwe, barimo baragenda baragwana mw'ibarabara bashaka kujya kuyarya. Ubw'ibyo rero umubabarire umugabo wawe w'ukuri Gasirida. Hama Enoke, musaba umugore wawe imbabazi. Hey! Napfukamye, njye sindi Imana. Ariko mbabarira. Imbabazi kwa Yesu, imbabare kwa muganga. Banza umwumvirize basi. Mbabarira shaka, mbabarira. Chérie, urazi ko ndagukunda. Ukunda nde? Ukunda nde? Jewe? Je sinari kuva hariya ngo nzino nzi ko uri umugore ntazi ko uri umugore wanjye. Ndakubaha, ndagukunda, nje dutahe. Igihe waza wawankatiraga ration ngaha ngo bagishire iyo chebere yawe y'umugore, ni urukundo wankundaga cyane? Uko uherewe ubona ubuzima bwakwankiye. Oya, rengera ibyabaye byose Gasirida. Ari kugira njyewe uyu ndamuha ikigongo, natuma nduga ruguru nkajya kuragira impene, nkaza nirirwa ndimira 2000 by'umubyizi. Nziza chérie. Nkaza ndima. Rinka aracyari muto, sawa? Aracyashaka kuregwa na Ubu niwe ukibimenya yuko kwakiri aba shamba barira uyu nguyu wamumenya. Ibi birasi ibintu agomba akorera ngaha. Njyewe ngaha ndi muri paradizo, nta ngorane nifitiye. Abo muri uru rugo nta ngorane bafite ko urumva, nta na kimwe. Baramutse bariye nanjye ndajya, batare nanjye sinjya. Basi. Urumva? Ndakwegereye. Oga, twubahane, twubahane gumiyo. Gasirida. Byonyine urazi uyu mugabo ni umwana mubi. Ntumubone ngo ni mutoya we ngo aramufasha ngo aramukunda. Ni umwana mubi. Urazi ryari muri iyo message 500,000 yamutangishije ngo aragwaye, agiye bamushirishamo serumu y'amazi, bakinye idiri n'umugore wiwe, akigwaza, agaruka ngaha ngo bamuhaye nuzenya yo kujya kwivuza muri Kenya. Aza ari gufata ngaho ijisho ryatukuye, arimo ararira. Ntashitse hanze ngo asororeye umukozi wo ngaho 10,000. Arimo arazigwanira n'umugore wiwe ngo nibagabure, nibagabure. Kumbi mutoya wiwe yikokoye n'ibibazo afise muri ino, n'ibibazo yifitiye. Urumva? 700,000 bigende ku munota umwe pwapwa kubera ubu mubaze ari he ayo mahera. Gasiri, ibyo byose byarabaye, mugabo Enoke yavuze ko yamaze gukizwa, yahindutse. Wakariye ntagaheba. Ubu si wa Enoke wa kera waruzi, yahindutse. Yewe, imyenda y'inzu imenywa na nyirayo di. Rika, wabonye mama wawe nje kugira ngo ndagutahane ararahiye. Utaha umujyana n'umudodo wari umutunzi nyagutahirwako, hari n'akabambiri yawazi, hari sipe yawazi, arazi ukuntu wiga. Igihe twari tubana niki cyawe yarazi? Yakubona kangahe? Yarakunze hoho? Yakubona kangahe? Watanga kangahe? Wamenye niba yadutse yatadutse? Yego kweli, umva ubona mama dutahe. Mama Rika. Uko bimeze kose ni Jewe aha naho nabona isi irimbutse, imyobo igacukuka, njyewe kugira ngo usubirane n'uyu nakubwiye ati ndatuma njya mwibarabara nkambura impuzu ugasa, cyangwa nkaduha nkaza njya gukorera 1000 ku munsi. Canke batsi mbarira yuko usigaye uri umugore wa petit frère, ndabimenye. Numva bwa bucucu bwe. Mbarira nimba afise abagore babiri, ndabimenye. Nubwo n'abandi we ntabwo ibyo bikunda. Ntiwumva sha. Oya, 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 nimugeze Nubwo aho, ibyo n'abandi ntacyo we mvise. aho kugira ngo ngaruke mu buzima bw'iwawe Icishe nyuma njya bugufi. kurima. Shanga, umvirize shanga, naje noroshe, sawa, naje noroshe. Ubu rero sindagusiga, ndakurahiye, sindagusiga. Nimba wiyanka ushaka urupfa, soma impyisi sha. Ibyo uriko bibwira jewe? Wewe gira icyo ukora kure kunda kurandurana. Turatahani dutaha. Utahaye? Turatahani dutaha. Nta mwobo. Ego kweri, umviriza agatsirida, jewe hako nokwama mbona umubuhiye nifuza kurya ntari buronke, je ico nokora nogikora, nukuri kw'Imana, ico nokora nogikora. Rudohwi nyakujya rudohwi unjeje n'inzira ry'Imana kugira ngo uje nzatuma ndibwa n'umuswa, ndaribwa n'inzoka, nkamenya ko ndi kumwe n'inzoka. We nawegenda vangaho, nawegenda hariya mu cumba, nyaruka vaho, kariho mwana muzananira mumama, dutahe, mutahe ufise iyuja ijya nzu niswa yayubatse nimurava utahe. Urazi ntuntu ngwaye gatsirida wewe kubera wewe. Tabuka shaka usaduke pasuka nk'igipirizo ikigongo napfe muhambe nzarira ijisho rimwe nukubera ko nateye igise kubera upfa baguhambe. Gatsirida. Ijisho rimwe. Gatsirida, ntutume nzokora ico ntokoze jewe. Pima mwana, ushaka uzagikore, nze sindagutinya kandi ntago unkanga wibeshe. He, shanga, ntubona ko akoze ibyo? Reka nzokwereka jewe, azombona, nukuri kw'Imana azombona shanga. He. Umuntu aritonda aza gucura umugore, aracyafise ishavu, bisaba ko umutwara buhoro buhoro. Maze kumucura kangahe? Nibyo, birumvikana, rindira ngira zo kwiyumvira, tubitora buhoro. Ntabyo niyumvira, ahubwo gusa kimwe nzokwereka icyo nzokora, mama yangu ntazokwereka.